בקיצור, שלום וברכה, אייבערשטער העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן, און קענען דינען דעם אייבערשטן, בעצם איז שוין בהעלותך פון אמעריקע, שלח און ארץ ישראל, מיר זענען נאך אונטערשטעליג אין פרשת נשא, אין ברכת כהנים גייען מיר צוזאמען אם ירצה השם, רעדן אפאר זייטיגע זאכן קודם. טאקע איז שוין אויסגעקומען עפעס צו רעדן פון דעם, אין די ביאור הענין זאגט יעדן טאג הללוהו כל מלאכיו הללוהו כל צבאיו, ס'איז א שמועס אין רמב ם צו די די ענינים שמש וירח וכו' צו עס זענען בעלי דעה צו נישט, ער ברענגט ראיות פון דעם קאפיטל, לאמיר רעדן אין פשטות פון קאפיטל ווי ס'קוקט אויס, אזוי ווי הללוהו כל מלאכיו פארשטייט דאך יעדער איינער א מלאך איז אוודאי א בעל דעה, איז הללוהו כל צבאיו איז די זעלבע זאך שמש וירח כוכבי אור, מיר זעהן דאך בפנימיות הענינים אויכעט אז שמש וירח איז חוץ פון דעם וואס ס'מאכט לעכטיג האט עס א פנימיות אויכעט את השמש לממשלת ביום ואת הירח וכוכבים לממשלת הלילה, בפרט די כוכבים וואס ס'האט צו טוהן צו מזלות אויכעט, ס'האט צו טוהן צו פנימיות הענינים. עד כדי כך אין דעם האבן זיך די נארישע מענטשן אמאל געהאט א טעות אין דעם אז זיי האבן טאקע געהאט א סארט א ממשלה. אבער באמת עס האט טאקע א ממשלה אבער זיי זענען נישט מוסמך צו טון וואס זיי ווילן, זיי זענען נאר מוסמך צו טון וואס דער אייבערשטער הייסט, ממילא איז חבל על הזמן צו רעדן צו זיי ווייל זיי זענען נישט מוסמך, און פארקערט מיט דעם וואס דו רעדסט צו זיי מאכסטו כאילו זיי זענען מוסמך, דערפאר דארף מען רעדן צום אייבערשטן אליין. עד כדי כך אז ס'דא א דעה אז גוים מעגן דינען עבודה זרה בשיתוף. אוודאי האט עס נישט קיין פשט, אבער אבער ער טוט נישט קיין עבירה, אבער ביי אידן, פון אידן פאדערט מען צו פארשטיין דער ענין. און די זעלבע זאך על זה הדרך הללוהו שמי השמים במים השמים על השמים, בפרט בדרך הקבלה ווייסט מען דאך אז יעדע זאך האט א געוויסע ניצוץ, דאס איז א סוד פון פרק שירה. יהללו שם השם שטייט ווייטער בלשון עתיד כי צוה ונבראו. איז קען זיין אז דער יהללו בלשון עתיד רעדט מען נאר לטווח ארוך, לעתיד לבוא, ווען ס'וועט נתעלה ווערן די ניצוצות, איז דעמאלטס וועלן זיי אליין לויבן. אבער יעצט אליין איז קען זיין נאר הללוהו כל מלאכיו שמש וירח, אבער נישט אבער נישט אפילו המים אשר מעל השמים די אלע זאכן, נישט אלע זאכן איז שוין. אבער מצד שני קען יא זיין, ווי רשי זאגט שוין אסאך מאל, אז כל דבר ההווה תמיד קען מען שרייבן אמאל בלשון עבר און אמאל בלשון עתיד, וויבאלד ס'איז הווה תמיד איז עס אויך או הווה ויהיה ווי מ'זאגט. רעדט שוין דער אייבערשטער איז או הווה ויהיה ממש אין סוף. אבער על כל פנים במסגרת הבריאה. ווייטער שטייט ויעמידם לעד לעולם חכמתם לא יאבד, דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט אזוי אויטאמאט אז ס'ארבעט אלץ, כאטשיג דער אייבערשטער דארף עס אוודאי זיין מחדש בטבעו און בכל יום ובכל רגע, אבער עם כל זה האט דער אייבערשטער איינגעלייגט א געוויסע דאס און דאס אז ס'ארבעט חכמתם לא יאבד, די זעלבע זאך זונטאג מאנטאג דינסטאג. ווייטער שטייט. הללו את ה' מן הארץ תנינים וכל תהומות. ווייטער שטייט אש וברד שלג וקיטור רוח סערה עושה דברו. אויף די זאכן שטייט נישט אז זיי לויבן דעם אייבערשטן. שטייט אז שטייט אז ס'איז עושה דברו. אבער ווייטער די אלע אנדערע זאכן וואס ס'שטייט נאכדעם שטייט ווייטער אז זיי לויבן דעם אייבערשטן, און אפילו מ'רעדט דארט החי וכל בהמה הרים וכל גבעות, אבער ס'ענדיגט זיך אויך יהללו שם השם כי נשגב שמו לבדו וירם קרן לעמו איז משמע לעתיד לבוא. אז דעמאלטס וועט די גאנצע בריאה האבן א תיקון אז אזוי ווי די מלכי ארץ וכל האומים וואס יעצט לויבן זיי נישט דעם אייבערשטן, זיי וועלן נאר דעמאלטס לויבן דעם אייבערשטן, און קען זיין די זאכן וואס שטייט פריערט איז אויך דא זאכן וואס יעצט לויבן זיי נישט דעם אייבערשטן, נאר לעתיד לבוא וועלן זיי האבן, לעתיד לבוא וועלן זיי האבן די השגה. איין ענין וואס איך וואלט אויסשמועסן. נאך א ענין וואס ס'ווערט געברענגט אין חזל, א מלאך גבריאל איז געקומען צו יוסף הצדיק און ער האט אים אויסגעלערנט, ער האט אים אויסגעלערנט די שבעים לשון. פארוואס דווקא מלאך גבריאל האט אים אויסגעלערנט די שבעים לשון? קען זיין צוויי זאכן, איין זאך קען זיין, ווייל מלאך גבריאל ער האט אים דאך כאילו מסבך געווען, ער האט געזאגט פאר די ברידערס ווי יוסף הצדיק איז, און ער האט גורם געווען די גאנצע זאך. נאר אזוי ווי מיר שמועסן, ער איז דאך א גוטער מלאך וואס איז גבורות קדושות, דאס איז א ענין פון גבורה שבחסד, אזא גבורה וואס ס'גייט לטובת עם ישראל. איז אבער על כל פנים וויבאלד אין מציאות האט ער האט ער עס אנגעמאכט, איז דארף ער קומען העלפן אויך, דארף ער קומען פותר זיין די בעיה, איז ממילא דארף ער קומען מקדם זיין יוסף הצדיק אויכעט. אבער באמת בפנימיות הענינים ליגט אים נאך א זאך, ווייל אוודאי פאר יוסף הצדיק איז נישט קיין גרויסע גדולה אז ער קען שבעים לשון, אים איז א שאד די צייט, ער וויל נישט קענען קיין שבעים לשון. אבער אזוי איז די רצון השם, די סנהדרין אויכעט צו דארפן קענען שבעים לשון, לתועלת הענין, מיט דעם פארקערט מיט דעם וואס זיי קענען זענען זיי מעלה די אלע ענינים, און זיי געבן און זענען מעלה די אלע ענינים לשורשם פון ווי די שבעים לשון ווי זיי קענען זיי זענען יונק פון די אחוריים פון די שבעים משפחות פון די אלע ענינים, אזוי מאכט מען זאל נישט קענען טאקע יונק זיין נאר נאר וויפיל זיי דארפן טאקע דערווייל, און זאל נישט קענען האבן די שליטה אויף אונז. אבער על כל פנים איז דא א גרויסע ענין אין דעם, די אין פנים לתורה וכו'. איז אבער סוף סוף וויבאלד ס'איז א ענין פון א, פארן צדיק איז דאס א עונש אז ער דארף קענען זיבן, אז ער דארף קענען שבעים לשון. און וויבאלד ס'איז א עונש איז דאס ווייטער א בחינה פון גבורה שבחסד, ס'איז א געוויסע ענין פון צמצום וואס ס'גייט דורך מלאך גבריאל. נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס מ'איז אויסגעקומען צו רעדן אין פרשת המן, מ'זאגט עס יעדן טאג, שטייט דארט אזוי, שטייט אין פרשת המן, שטייט אז רש"י זאגט דארט ויום השביעי שבת לא יהיה בו, וואס איז א דאפלטע לשון שבת לא יהיה בו, יעדער איינער ווייסט דאך יום השביעי שבת, זאגט רש"י מסתם פון חז"ל אז דאס קומט לרבות יום הכיפורים וימים טובים, אז דעמאלטס איז אויך נישט אראפגעקומען די מן. אקעי, לכאורה וואס דארף מען זאגן יום הכיפורים וימים טובים? אז מען זאגט ימים טובים איז דאס דאך כולל יום כיפור אויכעט. אבער די פשט פון דעם איז אזוי, לעולם וואלט ווען געווען א צד צו זאגן נאר יום כיפור. וואס יום כיפור איז דאס טאקע ממש אזוי ווי שבת און ס'איז אסור אוכל נפש וכו'. אבער אנדערע ימים טובים וואלט ווען געווען א הוה אמינא צו זאגן אז ס'איז יא אראפגעקומען מן. אבער וויבאלד דאס קען נישט זיין, ווייל דאס וואס יום כיפור איז מותר אוכל נפש איז דא אין דעם צוויי זאכן. איינס טאקע ווייל ס'האט אזא קדושה אזוי ווי שבת. אבער נאך א זאך בפשטות אויכעט, וויבאלד יום כיפור איז נישטא קיין סיבה פארוואס ס'זאל זיין מותר אוכל נפש, אז מ'טאר דאך נישט עסן. איז איין איינציגע זאך וואס יא, ווייל קינדער מעגן עסן. אבער די קינדער האב איך געטראכט שטייט איש אל יותר ממנו עד בוקר, איש הייסט דאך נאר פון די בר מצוה, ווי לערנט מען ארויס אז איש הייסט פון די בר מצוה? ווייל שטייט דארט שמעון ולוי אחים, שטייט דארט דער לשון איש, און דער חשבון איז אז לוי איז געווען דרייצן יאר דעמאלטס, פון דא לערנט מען ארויס אז איש הייסט פון די בר מצוה. ממילא איז איש אל יותר ממנו עד בוקר, איז ווייזט זיך אויס א אינגל פאר די בר מצוה האט יא געמעגט איבערלאזן די מן. מילא קומט אויס, פארוואס זאל יום כיפור אראפקומען מן? פארן עולם? דער עולם טאר סייווי נישט עסן. פאר די קינדער פאר די בר מצוה? א קינד איז נישטא דער איסור אז ער טאר נישט איבערלאזן. מילא איז יום כיפור דארף מען נישט האבן קיין לימוד אז ס'איז נישט אראפגעקומען מן. יום כיפור איז פשוט. ממילא קומט דער שבת נישט אויף יום כיפור נאר אויף אלע יום טובים וואס במידה מסוימת הייסט עס שבת, אזוי ווי ממחרת השבת, אפילו נישט דער אייבערשטער האט גערוהט, דער אייבערשטער האט אויך גערוהט ביי די מן, אבער וועגן דעם ווייל אונז רוען, אפילו מען רוהט נישט אזוי ווי שבת יום כיפור, אבער ס'איז דא א געוויסער ענין פון וואס מען טאר נישט די מקרא קודש, די ענין פון איסור עשיית מלאכה חוץ פון אוכל נפש, וואס מען טאר נישט מאכן ביי אנדערע ימים טובים אויך נישט. און ממילא קומט טאקע אויס אז נישט נאר שבת יום כיפור, נאר אפילו אנדערע ימים טובים איז אויך נישט אראפגעקומען די מן. דערפאר זאגט רש"י שבת ויום הכיפורים. ס'איז ווייל ווען נישט דער גאנצער פשעטל וואלט מען געקענט זאגן שבת פון די איבעריגע ווארט אז ס'מיינט נאר יום כיפור, וואס דאס איז אזוי ווי שבת. אבער אזוי ווי באמת יום כיפור דארף מען דאך נישט זאגן, ממילא מוז מען זאגן אז ס'איז אנדערע יום טובים און אנדערע יום טובים קען אויך הייסן שבת. נאך אפאר זאכן וואס כ'האב געוואלט אויסשמועסן. יעצט איז דאך פרשת שלח. פרשת שלח איז שטארק דער נושא פון די מרגלים, דער ענין וואס איך וויל נישט יעצט אריינגיין, אבער מ'וועט דאך רעדן פון דעם, מ'וועט אנקומען צו דעם, דער ענין פון די אלע מענטשן וואס זענען תולה בוקע סריקא באילנא רב געווען דעם רבין סאטמאר רב און אנדערע אין דעם ענין פון ארץ ישראל, און מען בארעדט נישט נאר די מדינה נאר מען בארעדט ארץ ישראל, מיט כל מיני פשעטלעך מ'איז תולה אין קבלה און ענינים פארדרייט זאכן וואס איז ממש מגלה פנים בתורה שלא כהלכה ואין לו חלק לעולם הבא, און דאס איז עצת המרגלים בימינו ממש. איז דארף מען וויסן איין נקודה דארף מען וויסן. מיר גייען נישט אריין מיר זענען נישט אין הימל, יעדער צדיק זאגט זאכן וואס ער דארף זאגן, קען זיין טעותים, און ס'קען זיין אלו ואלו דברי אלקים חיים, איך גיי נישט אריין, אבער יעדער צדיק זאגט זאכן וואס ער דארף זאגן. די ענין פון די לאגער, רזי עולם קיינער ווייסט נישט, דער רבי סאטמאר רב האט געזאגט וועגן שלש שבועות, רבי אהרן ראטה האט געזאגט וועגן עניני קדושה, און בריסקער רב האט געזאגט עפעס א אנדערע תורה, אלעס קען זיין אמת, אבער בפשטות וואס ס'געהערט צו אונז דארף מען וויסן, וואלט עס געווען וועגן שלש שבועות, וואלט עס מער געדארפט פאסירן דווקא מיט די ציונים דא אין ארץ ישראל וכו'. אבער אזוי ווי מ'האט געזען אז דווקא אין ארץ ישראל איז געווען א שמירה מיוחדת, אזוי ווי דער חפץ חיים און הרב קוק און די אמרי אמת און אנדערע צדיקים יחידי סגולה וואס מ'האט זיי געלאזט זען דעם אמת, און זיי האבן געזאגט בהר ציון תהיה פליטה, און מ'האט געזען שלא כדרך הטבע געווען א שמירה מיוחדת, און אזוי איז געווען דעמאלטס, אזוי זעט מען יעצט אויך ביי די קאראנא וכו', זייער אפטמאל זעט מען דווקא די הבטחה פון בהר ציון תהיה פליטה. און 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 עקסטער אין ירושלים, דער רב רבי משרריה וואס האט אויך געזאגט ביי מלחמת המפרץ, כל זמן איך בין דא וועט גארנישט זיין, און עקסטער אויף ירושלים האט ער נאכגעזאגט די תרגום יונתן פון הפורש סוכת שלום על ירושלים, די ענין פון בהר ציון תהיה פליטה אז אין ירושלים, אבער אז אין ירושלים וועט גארנישט זיין, און מען האט טאקע דעמאלטס געזען אז חוץ פון ארץ ישראל, אין ירושלים במיוחד איז געווען עקסטערע שמירה. און בפשטות דער תרגום יונתן מיינט טאקע אין גאנץ ארץ ישראל, אבער דער מרכז איז אין ירושלים. און דאס איז די זאכן וואס מען זעט עס בחוש. על כל פנים אז מען האט געזען דעמאלטס אז דווקא די וואס זענען נישט ארויפגעקומען האט עס נישט געטויגט, און דווקא וואס זענען ארויפגעקומען אין ארץ ישראל איז געווען א שמירה מיוחדת, איז זעט מען לכאורה איז דאס נישט דער ענין נאר פארקערט, פארקערט ווייל מען דארף יא ארויפקומען. און אוודאי איז געווען ריכטיגע טענות פארוואס מען איז נישט ארויפגעקומען, ווייל אין מציאות האט מען געזען אז מען איז קאליע געווארן. אבער דאס איז ביי די מרגלים אויך געווען די טענה, ווייל זיי האבן דאך געזען ברוח הקודש די אלע זאכן דעמאלטס אויכעט, אבער אויף דעם שטייט ביי די קשיא דרחמנא למה לך, און ס'דא א ווארט פון ר' נחמן אויף דעם, ווען משיח וועט קומען וועט ער אלעס מתקן זיין, און אז ס'פירט זיך פון אויבן א התעוררות אין דער ענין פון ארץ ישראל, איז דארף מען זיך צו דעם צושטעלן. מ'האט סייווי געזען דער נסיון וואס איז געווען, דער יגער השם בך השטן בך הבוחר בירושלים דווקא, כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, דאס איז סייווי געווען, ווייל בסופו של דבר זענען אומן האט מחליט געווען ארויפצוגיין, איז געווען א לאגער וכו', צום סוף צום סוף האט מען סייווי געדארפט ארויפגיין, און ווער ס'האט געדארפט קאליע ווערן, איז סייווי קאליע געווארן, ווער ס'האט זוכה געווען זיך האלטן פעסט, איז האט זוכה געווען בתוקף הנסיונות אויכעט, פארקערט מ'האט זיך מתחזק געווען מער, און ווער ס'דארף צוריק קומען קומט סייווי צוריק, אזוי אז מ'דארף זיך נישט מאכן צו טון. און אלו ואלו דברי אלוקים חיים, אבער דאס איז דער ענין בפשטות, דאס איז דער ענין בפשטות וואס ס'קוקט אויס. איך וויל זאגן א ענין פאר מ'גייט ווייטער אין פרשת נשא, וויל איך זאגן אזא זאך, א מעשה וואס איז יעצט געווען באשריבן, א מעשה וואס איז יעצט געווען, ס'איז מיט מיינער א ערשטע שוועסטער קינד, ליידער ליידער ביי די קאראנע מסלתה משמנה, פון מיר אליין איז אוועק א ערשטע שוועסטער קינד און א צווייטע שוועסטער קינד, אבער ברוך השם ניסי ניסים א ערשטע שוועסטער קינד וואס איז בניסי ניסים געבליבן לעבן. מ'האט ממש דא אויך געקענט זעהן אזוי ווי מ'זאגט ביי ונתנה תוקף מי במגיפה וכו', אפילו ביי מגיפה איז אויך נאר ווען מ'שרייבט אפ ראש השנה, און ווען נישט בלייבט לעבן. ס'איז נישטא קיין שום חשבון, קיין שום זאך נישט. איך האב א שוועסטער קינד אין אמעריקע, זיי זענען זיי זענען אייניקלעך פון דעם ערשטן טאהשער רבי, רבי משולם פייש, לב הראשון מטאהש. וואס ער איז געווען א גרויסער מענטש, וואס תרל"ג איז אויך געווען א מגיפה, און ער האט עס גענומען אויף זיך, ער האט זיך מוסר נפש געווען, און ס'האט זיך אפגעשטעלט די מגיפה דעמאלטס. איז די שוועסטער קינד איז א אייניקל, איר מאן הייסט רבי יואל ליכטענשטיין אין קרית יואל, און משום מה זיין טאטע דער אייבערשטער האט אים אריינגעגעבן די שכל, און ער זאגט אים אזוי, דיין ווייב איז אין א שווערע מצב, זי איז דאך א אייניקל פון דעם רבי משולם פייש הראשון, איז צינד אן א לעכט פאר אים, און בעט בזכותו אז אזוי ווי ער האט אפגעשטעלט די מגיפה בשעתו במסירת נפש, און דא זיין אייניקל אין די מגיפה דארף האבן א גרויסע ישועה, זאל ער פון אויבן מעורר זיין רחמים. דער אייבערשטער האט אים אריינגעגעבן די ריכטיגע שכל, און אזוי האט ער געטון, און זי איז ממש, זי איז געווען דארט בלי הכרה צו וואס, זי איז געווען אין שפיטאל, און אינמיטן האט זי געזען אין חלום ממש איז געקומען, איז געקומען דער הייליגער ערשטער טאהשער רבי, און האט איר געזאגט, דו וועסט זיין געזונט, איז אריינגעקומען מיט אפאר מענטשן, איז ארויס נאכאמאל, אריינגעקומען נאכאמאל, און זאגט איר דארפסט נישט מורא האבן, וועסט זיין געזונט. און שפעטער האט געקלינגען ממש איז געווען כאחד האדם, און לאט לאט ברוך השם, ברוך השם ביז זי איז געקומען צוריק צו די כוחות. אבער דער עיקר איז מעורר זיין די זכות עס זאל טאקע זיין ויהי אחרי המגיפה, מען קען עפענען די בתי מדרשים מיט אלעס צוריק, און ער זאל העלפן נישט נאר פאר זיינע אייניקלעך ער זאל העלפן פאר אלע אידן, און פאר קרית טאהש, פאר קרית טאהש אפיציעל פאר דעם טאהשער רבי מיט די גאנצע קהילה, און העלפן פאר אלע אידן ס'זאל זיין טאקע ויהי אחרי המגיפה. און ס'זאל זיך ענדיגן מיט די קשים זאל זיך ענדיגן, די אלע, די יאר איז שוין געווען גענוג שווערע זאכן, ס'זאל זיך אלעס ענדיגן, און פון יעצט זאל זיין תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. על כל פנים, כ'וועל זאגן אביסל ווייטער אינעווענדיג אין פרשת נשא. זאגט די הייליגע תורה וידבר ה' אל משה לאמר, דבר אל אהרן ואל בניו לאמר, כה תברכו את בני ישראל לאמר להם, יברכך ה' וישמרך, יאר ה' פניו אליך ויחנך, ישא ה' פניו אליך וישם לך שלום, שמי שמי על בני ישראל ואני אברכם. זאגט רש"י, אמור להם כל זכר שמן בלע"ז דשנט. איז דער אמת איז די חז"ל לערנען ארויס דער לשון אמור להם, דאס איז אויף דער חזן וואס דער חזן דארף זיי פארזאגן. דער סוד הענין איז, דער כהן איז א גזירת הכתוב זיי האבן די כוחות צו ווינטשן. אבער אוודאי מאכט זיך אמאל אז ס'דא ערליכע אידן וואס זענען גרעסערע ערליכע אידן, דאס א שליח ציבור אפיציעל איז דאך דער וואס מען וועלט אים אויס ער ער דארף זיין דער ערליכער איד, ווען מ'זעט דער רבי קרעטשמער רבי און אסאך צדיקים זיי פלעגן אלעס דאווענען פארן עמוד, אזוי ווי דער זיידע קאשוי רב און אסאך צדיקים, איז איז דער שליח ציבור ער געבט אים די כוחות, ס'איז א גזירת הכתוב אז דער כהן איז די זאך, איז דער שליח ציבור געבט אים די כוחות. אבער על כל פנים בפשטות זאגט דער רש"י אמור להם נישט פשט דו זאלסט זאגן פאר זיי, דעמאלט וואלט געדארפט שטיין, ווייל קודם כל דא רעדט מען דאך בלשון רבים כה תברכו, און וויאזוי ווערט אינמיטן אמור להם בלשון יחיד? און חוץ פון דעם וואלט געדארפט שטיין אמור להם. און זאגט דער רש"י ס'איז אזוי ווי נישט דו זאלסט זאגן, מ'דארף זאגן, כמו זכר שמן בלע"ז דשנט, מ'דארף זאגן. אמור להם, מ'דארף זיי זאגן די ווערטער. אמור להם, שיהיו כולם שומעים אויף א אופן מ'זאל הערן, ווייל מ'דארף הערן און זאגן אמן. אמור מלא. לא תברכם בחיפזון ובבהלות אלא בכוונה ולב שלם, דארף זיין בישוב הדעת מיט א כוונה, ס'דא די אלע כוונות וואס איז דא אין ברכת כהנים, און ס'דארף זיין בלב שלם, דאס איז די עיקר מיט די גאנצע הארץ וואס דער צדיק ווינטשט מיט די גאנצע הארץ במסירות נפש, אויף דעם אופן ווערט מקוים די ברכות. דער אבן עזרא זאגט דארט. אז די תורה מאכט א עסק פון די ברכות פון לבן פאר די קינדער, ווייל ווי נישט א טאטע אויפן ערגסטן אופן, איז דא עפעס א שטיקל ענין פון מיט די הארץ. דערפאר זאגט די וועלט אז די קללות ווערט מער מקוים, ווייל די קללות איז מיט די גאנצע הארץ. יברכך ה' וישמרך, און דאס דארף מען ארויסזאגן די יברכך ה', די שם הוויה, די שם המפורש מיט די גאנצע זאך, וואס נאר די כהנים בית המקדש האבן עס געמעגט ארויסזאגן. יברכך שיתברכו נכסיך. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז א רש"י, ס'איז מסתמא חז"ל, אבער אין חז"ל איז דא פארשידענע פשטים, אבער רש"י ברענגט דאס אראפ פאר דעם פשט, סיי דא און סיי ביי אברהם אבינו, אז וואו ס'שטייט סתם ברכה מיינט מען געלט. סתם ברכה איז געלט. פארוואס? ווייל אלעס איז דאך ברכות. יאר השם פניו אליך איז נישט קיין ברכה, ישא השם פניו אליך איז נישט קיין ברכה, און וואס איז יברכך השם? דאס איז א ברכה מיוחדת וואס דאס מיינט א געוויסע זאך, ס'מיינט געלט, וואס געלט איז דער שליסל פון אלעס. ווי די וועלט זאגט אז געלט איז נישט אזוי גוט ווען ס'איז דא ווי ס'איז שלעכט ווען ס'איז נישטא. און ווי דער חתם סופר האט געזאגט האט געהייסן ביי די קינדער, איך געדענק נישט ביי די זין צו ביי די טעכטער, ווייזט אויס ביי די טעכטער, א זון האט מען אוודאי געזוכט א תלמיד חכם, אבער א טאכטער אפילו עס דארף זיין א בת תלמיד חכם, אבער עם כל זה ארום און ארום האט ער נישט אזוי ווייט געקוקט אויף די יחוס, ער האט מער געקוקט אויף א משפחה מיט געלט. איך געדענק נישט די לשון וואס ער האט געזאגט וויפיל פראבלעמען, אז א גרויס חלק פראבלעמען קען מען איינשפארן מיט געלט. און אזוי אין בריסק, אזוי אין בריסק האט מען אויך געזוכט א משפחה מיט געלט זאל קענען אויסהאלטן. איז מילא, סתם ברכה פארשטייען רש"י מיט חז"ל פאר א פשטות מיינט געלט. יברכך השם ער זאל דיר געבן, נישט ער זאל דיר אנווינטשן, אלעס איז, ער זאל דיר געבן ברכה. ברכה איז א געוויסע זאך, וואס איז די געוויסע זאך? דאס איז געלט. אז ס'איז דא ברכה אין יעדע זאך וואס מען טוט, שיתברכו שיתברכו נכסיך. און וישמרך איז ס'זאל זיך האלטן די געלט, שלא יבואו עליך שודדים ליטול ממונך, שהנותן מתנה לעבדו אינו יכול לשמרה מכל אדם, כיוון שבאים ליסטים עליו נוטלין אותה ממנו מה הנאה יש לו במתנה זו, אבל הקדוש ברוך הוא הנותן הוא השומר, והרבה מדרשים דרשו בו בספרי, אבער דאס איז די פשט. דער אייבערשטער זאל געבן געלט און ער זאל אכט געבן זאל דיר נישט צונעמען די געלט. דער אמת איז מיר האבן שוין געזאגט בסוד הענין וישמרך איז שמירת ברית קודש. אין דעם איז תלוי געלט, אין דעם איז תלוי די שמירה פון די געלט, אין דעם איז אלעס תלוי, יברכך השם וישמרך. און דער אמת איז, ס'ליגט נאך א זאך, אזוי ווי מיר האבן שוין מרמז געווען און ס'איז דא דער יסוד אין אור החיים הקדוש וכו', ביי די ביי די גרויסע ברכות פון יצחק פאר יעקב, און שטייט דארט, שפעטער שטייט ארויס די ברכות, אבער אנהייב שטייט ער האט געווינטשן און ס'שטייט נישט וואס, ווען ס'קוקט דארט אויס איז געווען נאך עפעס ברכות, ברכות וואס איז עין לא ראתה, זאכן וואס מ'קען נישט זאגן. באופן כללי שטייט דא די ברכות וואס איז פאר אלע אידן, אבער באופן פרטי איז דא ברכות וואס וואס נאר דער אייבערשטער ווייסט, פאר יעדן איינעם וואס מ'קען אים וואונטשן, וואס איז גוט פאר אים, וואס איז נישט גוט, דאס איז יברכך השם, די ברכה וואס איז געהערט פאר יעדן איינעם באופן פרטי. און מעם כל זה גייט עס נאר דורך די צדיקים אזוי ווי תלמידי בעל שם מידת החסד, וואס באופן כללי זענען דאס די כהנים וואס האבן עס בטבע. נאר אלעמאל איז דא די בחינה פון תלמידיו של אהרן און זיי האבן אויך במידה מסוימת די בחינה. יאר השם פניו אליך ויחנך, יראה לך פנים שוחקות פנים שמחות, דער אייבערשטער זאל כביכול זאל דיר ווייזן א שיינעם פנים, ויחנך יתן לך חיים, זאל האבן חיים. און אין דעם ענין ליגט אויך דער ענין פון חכמת אדם תאיר פניו, אז דער אייבערשטער זאל אונז געבן חכמה און מ'זאל האבן א חן, מ'זאל עס קענען אריבערפירן ווייטער. און ישא השם פניו אליך יכבוש כעסו, און אין מדרש טרעפט מען נאך א אנדערע זאך ישא השם פניו אליך, ער זאל דיר נושא פנים, ער זאל דיר נושא פנים זיין, מוותר זיין, ער זאל גיין מיט דיר לפנים משורת הדין, כאטשיג מוותר זיין ממש איז נישט שייך, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרנו מאוד, ווייל דאס איז נישט קיין שבח, אז מ'זאגט אויף איינעם אז מ'קען טרעטן אויף אים דאס איז נישט קיין שבח. דער אייבערשטער איז מוחל, ער איז מוחל, איז אבער נישט מוותר. אבער עם כל זה, איינער וואס איז מעביר על מידותיו הייסט עס איז מעביר ממנו כל פשעיו, אפילו אויף א אופן פון מוותר זיין, ווייל דאס איז דער צדק. אזוי ווי דו ביסט מוותר איז מען דיר אויך מוותר. איז דאס דער ענין וואס דער אייבערשטער איז נושא פנים פאר אונז און ער פארקוקט אונז זאכן, ווייל אונז פארקוקן אויך. אויף דעם זאגן די חז"ל וואס דער שטן פרעגט וכי משוא פנים יש בדבר, און פארקערט ס'שטייט דאך אשר לא ישא פנים אפילו במצוות אפילו מיט צדקה. טא ניין, ווייל זיי מאכן אויך. משוא פנים. איך האב זיי געזאגט עד כזית ועד ושבעת און זיי בענטשן עד כזית עד כביצה. ווען א איד מאכט חסידות לפנים משורת הדין, איז מילא איז דאס בצדק אז מען זאל אים אויכעט פארקוקן און מען זאל זיך מיט אים אויכעט רעכענען, זאל זיך רעכענען לפנים משורת הדין. אבער ווען דער מענטש גייט מיט יקוב הדין את ההר, איז ער מעורר דינים אויף זיך. איז ישא השם פניו אליך וישם לך שלום, קען זיין אז דער אופן דער אייבערשטער זאל איינהאלטן, דער אייבערשטער זאל אונז געבן די כוחות יכבוש את כעסו אונז זאלן זיך קענען איינהאלטן פון כעס, און דעמאלטס וישם לך שלום, אז מען רעגט זיך אויף איז דא מחלוקת, אז דער אייבערשטער העלפט אז מען קען זיך איינהאלטן, דעמאלטס איז דא וישם לך שלום. און ס'איז טאקע זייער גוט ווי דער ישמח משה איז מסביר באריכות דער ענין פון קל מחזיק ברכה אלא השלום, אז די ברכה איז אלע סגולות איז די גרעסטע סגולה די תורה, די תורה דאס איז די ברכות, אבער ווען דער שטן זעט א איד היט די תורה קומט ער מאכן להפריד בין הדבקים און אוועק נעמען די אלע זאכן, אויף דעם דארף מען דער קל מחזיק ברכה די שלום, און דאס איז טאקע דער דער וישמרך די שמירה ס'זאל זיך האלטן ס'זאל זיין דער דער המשך הענין מיט וואס מיט וואס ס'ענדיגט זיך וישם לך שלום. און דאס וואס ס'איז דא שלום אין די וועלט און ס'איז נישטא קיין מלחמות מיט זאכן איז תלוי אין די שלום וואס דער אייבערשטער העלפט אז ס'איז דא צווישן אידן, איז דא שלום צווישן ערליכע אידן, דעמאלטס העלפט דער אייבערשטער אז ס'איז נישטא קיין מלחמות און ס'איז נישטא גארנישט וישם לך שלום, נישטא קיין קשיים און ס'איז נישטא גארנישט וישם לך שלום. כ'האב שוין נאכגעזאגט אמאל, ר' אברהם אירגז זאגט א אינטערעסאנטע זאך, איז א חשוב'ער איד, א תלמיד חכם ונגלה ונסתר, א ערליכער איד און א קלוגער איד, האט ער, זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך, כ'ווייס נישט ווי ער נעמט דאס, אבער אזוי זאגט ער, אז ס'איז דא דריי זאכן, ס'איז דא שלום בית, געלט, און ס'איז דא חברה, ווי חברותא ומסיתא, זאגט ער, א מענטש זאל זוכה זיין צו אלע דריי איז א בחינה וואס מען דארף זיין א צדיק גמור ס'איז זוכה לשתי שולחנות, אדער חס ושלום משלם לשונאיו. זאגט ער בדרך כלל האט מען צוויי פון דעם. דא מענטשן וואס האבן געלט מיט שלום בית און חברה פעלט מיט מענטשן, פארקערט ער רעדט צווישן ארבעטערס און כולל אינגעלייט כל מיני סארט מענטשן. זאגן מיר אלע דריי זייער שווער, אבער על כל פנים מען ווינטשט אלע דריי און אז מען איז זוכה איז מען זוכה צו אלע דריי. אבער זאגט ער טאמער האט מען נישט קיין צוויי אויך נישט איז דאס ממש צרות. צוויי מוז מען האבן פאר די שמחת חיים פאר די סיפוק, צוויי פון די זאכן. איז דא וואס האבן די צוויי, איז דא וואס האבן די צוויי. האב איך געזאגט אז דאס איז מרומז אין ברכת כהנים, יברכך ה' וישמרך ווי רש"י מסביר דאס איז געלט. יאר ה' פניו אליך ויחנך דאס איז די חן, דאס איז די חברה. ישא ה' פניו אליך וישם לך שלום דאס איז די שלום בית. און ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. די עיקר איז וואס זיי דארפן זאגן, זאגן די שם הוויה, זאגן יברכך הוויה, יאר הוויה, ישא הוויה, שפעטער בסופו של דבר ווער ס'ווינטשט באמת איז דער אייבערשטער. דאס איז איין פשט וואס רש"י זאגט יברכם בשם המפורש, ואני אברכם לישראל ואזכם עם הכהנים, דבר אחר נאך א פשט זאגט רש"י ואני אברכם לכהנים, וואס איז מיט די כהנים? די אידן האבן די אידן האבן די צדיקים די כהנים געווינטשן, וואס איז מיט די כהנים אליין? זיי זיי טראכטן אויך פון כלל ישראל, וואס איז זיין מיט זיי אליין? המתפלל על חברו וצריך לו דבר איננו תחילה, די צדיקים זארגן זיך פאר כלל ישראל, פאר זיי דארף מען נישט, פאר זיי דארפן זיי נישט זארגן, איך וועל זארגן פאר זיי, פאר זיי דארפן זיי אפילו נישט בעטן, פאר זיי וועל איך זארגן. דא ליגט אויך א ענין, אז אז קען אויך זיין אז ואני אברכם גייט ארויף אויף די אויף די אנהייב יברכך הוויה, אויף דעם זאגט דער אייבערשטער נאכדעם, מיר ווייסן נאך נישט וואס דאס איז, אבער נאכדעם וואס דער כהן וועט זאגן יברכך הוויה וועט עס טאקע דער אייבערשטער טוען צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים אז ואני אברכם. אזוי זאגט מען, יברכך השם וישמרך, כן יהי רצון בזכות אברהם אבינו, יאר השם פניו אליך כן יהי רצון בזכות יצחק, ישא השם, כן יהי רצון בזכות יעקב. כאטשיג מען ווייסט בסוד די ענין הפרנסה קומט גבורות גשמים מצפון זהב יעשה, אבער דאס איז דאס איז בדרך הסוד והאמת, אבער וויבאלד בדרך הפשט האבן שוין גערעדט פארשידענע זאכן זאכן וואס איך וויל נישט יעצט אריינגיין, דאס זאל זיין געלט און ס'זאל זיין השפעות אויף די וועלט אויכעט, דאס איז בזכות אברהם אבינו, איז יברכך השם וישמרך בזכות אברהם. יאר השם פניו אליך, דאס איז תורה מיט רוחניות, דאס איז בזכות יצחק, וואס ער איז אויכעט מחייב אז ס'זאל זיין רוחניות. ישא השם וישם לך שלום, דאס איז יעקב ושלום, דאס איז דער יעקב איז משלב צווישן חסד גבורה אש ומים, ער מאכט שלום, דאס איז עושה שלום במרומיו יעשה שלום עלינו, דאס איז בזכות פון יעקב. און דא איז אויך דא א בחינה, אז אזוי ווי רבי מאיר פרעמישלאנער האט געזאגט, דער רבי פלעגט נאכזאגן, אז ווען א איד קומט צום מייל ווינטשט ער אן אז די קו זאל געבן מילך און די בינשטאק זאל געבן האניג, ער קומט אהיים ווערט ער שוין מילא געוואר אז דא ווערט ער געוואר אז דא א גאט אויף די וועלט. דער תכלית פון די כהנים איז ארויפצוברענגען שמי על בני ישראל, ממילא ואני אברכם וועט שוין אלעס זיין. זאגט די תורה, ויהי ביום כלות משה להקים את המשכן וימשח אותו ויקדש אותו ואת כל כליו ואת המזבח ואת כל כליו וימשחם ויקדש אותם. זאגט רש"י כלות ס'האט געדארפט שטיין כלות, עס שטייט כלות, זאגט רש"י א לשון פון כלה, יום הקמת המשכן היתה ככלה הנכנסת לחופה. אזוי ווי ביום חתונתו וביום שמחת לבו, ביום חתונתו דאס איז שבועות איז מען געווען אזוי ווי א כלה, איז ביום שמחת לבו ראש חודש ניסן איז מען נאך געווען אזוי ווי א כלה. ויהי ביום כלות משה להקים את המשכן, זאגט רש"י בצלאל ואהליאב, וכל חכם לב עשו את המשכן ותלאו כתף משה. למעשה, ווער ווער די עיקר וואס האט געמאכט די ארבעט, בצלאל ואהליאב וכל חכם לב, אבער די תורה זאגט משה, פארוואס משה? זאגט רש"י לפי שמסר נפשו עליו, זיי האבן נישט געהאט אזא מסירת נפש ווי משה, משה האט געהאט מסירת נפש, לראות תבנית כל דבר ודבר כמו שראה בהר להורות לו את המלאכה ולא טעה בתבנית אחת, געהאט אזא מסירת נפש אז דער אייבערשטער האט אים געהאלפן האט נישט געהאט קיין טעות אין גארנישט. איז וויבאלד ער האט געהאט די עיקר איז ווער ס'האט מסירת נפש, וויבאלד מסירת נפש האט ער געהאט די מערסטע, רעכנט זיך אויס אז ער אז ער האט עס געמאכט. דער אמת איז דאך ליגט דאך נאך א זאך ווי רש"י ברענגט ערגעץ אנדערש אין המצוה נקראת אלא על שם גומרה, וויבאלד ביום כלות משה דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט ער זאל עס ענדיגן, דער אייבערשטער האט געמאכט אזוי דירעקט אז אויפשטעלן קען עס נישט קיין צווייטער נאר ער האט עס געענדיגט אויפשטעלן, איז נחשב ווי ער האט טאקע געמאכט די גאנצע זאך, און דאס שטייט טאקע דא ביום כלות משה להקים את המשכן, ווייל די הקמת המשכן איז נאר געווען ער. די גאנצע זיבן טעג, און יעצט איז געווען, יעצט איז געווען ווען מ'האט געענדיגט, אבער די גאנצע זיבן טעג ווער עס האט עס אויפגעשטעלט איז נאר געווען משה רבינו. און מ'רעדט דאך טאקע פון די אויפשטעלן. די אויפשטעל איז טאקע געווען משה רבינו. אבער רש"י מיינט צו פרעגן, פארוואס מאכסטו טאקע נאר א עסק פון די אויפשטעלן וואס דאס איז געווען משה רבינו, מאך א עסק פון בויען די משכן וואס דאס זענען געווען די אנדערע? ניין, ווייל ער האט געהאט במהלך הענינים האט ער געהאט די מערסטע מסירות נפש, איז נחשב, דערפאר מאכט מען טאקע א עסק פון אים, און מען האט געמאכט אז נאר ער זאל עס קענען ענדיגן, וואס ממילא ווערט די גאנצע מצוה נקראת על שם גומרה, פארוואס האט מען געמאכט ער זאל עס ענדיגן? ווייל ער האט ווייל ער האט געהאט ווייל ער האט געהאט מסירות נפש א גאנצע צייט. וכן מצינו בדוד לפי שמסר נפשו על בנין בית המקדש, שנאמר זכור השם לדוד את כל עונות אשר נשבע להשם, לפיכך נקרא על שמו שנאמר ראה ביתך דוד. אפילו במציאות האט עס געבויט שלמה המלך איז דאס נחשב אז דוד האט עס געבויט. ער האט געהאט עונות, ער האט געהאט מורא'דיגע מסירות נפש האט ער געהאט, ער איז געווען מוכן צו שטארבן, ער האט געהערט ווי די לצים זאגן, לצים צו ערליכע אידן וואס האבן געהאט אפשר גוטע כוונות, אבער עס קוקט אויס, מתי ימות זקן זה, ווען שטארבט ער שוין ויבא שלמה בנו ויבנה את בית הבחירה, ושמחתי. ער האט נישט געזאגט מורד במלכות חייב מיתה, ער האט זיך געפרייט, ווייל ס'איז אים געגאנגען די גאנצע זאך אין לעבן, ער האט געשוואוירן צו שלאפן ביינאכט, ער האט אוועקגעשטעלט תיקון חצות ביז ס'וועט נישט זיין קיין בית המקדש. און דער אייבערשטער זאגט ניין, דו וועסט אויסלעבן דיינע אלע יארן, דער אייבערשטער דיין תיקון חצות איז מיר מער ווערט פון די גאנצע בית המקדש, פון די גאנצע בית המקדש פון שלמה המלך. זאגט פשט זכור השם לדוד את כל עונותיו, די גאנצע צער וואס ער האט געהאט און מסירות נפש, מסירות נפש געווען מוכן צו שטארבן, און אפילו ער וועט נישט זען די בית המקדש. ווי דער ישמח משה האט געזאגט, אפילו ער וועט נישט האבן נישט די וועלט נישט יענע וועלט א עיקר משיח זאל קומען. על כל פנים, וואס איז דער וואס איז דער סוד פון די מסירות נפש? האב איך געטראכט, דער סוד פון מסירות נפש איז, ווי ס'איז ידוע, מ'האט שוין גערעדט אמאל וואס דער איד הקדוש האט געזאגט, אז ס'איז דא עפעס א געוויסער יחוד, דאס איז דאך דער סוד פון דחיקת הקץ וואס איז זייער חמור, עפעס א געוויסער יחוד, א געוויסע קאוד וואס די צדיקים און די מקובלים ווייסן עס, וואס זיי געבן א קוועטש דעם קאוד, קען משיח קומען. און אויף דעם איז א איסור חמור וואס מען טאר עס נישט טון. פארוואס טאר מען עס נישט טון? ווייל חס ושלום אז משיח וועט קומען פאר די צייט, און ס'וועט בלייבן איין איד וואס איז משורש הקדושה וואס וועט בלייבן אינדרויסן כי נידח ממנו נידח. ממילא, אבער ס'איז דא אזא זאך. און דער, און, אבער דער אמת איז אז מען קען גארנישט טון. ס'ווערט טאקע ווען מען טוט עס איז דער עונש דאס, אבער באמת קען משיח נישט קומען פאר די צייט. אבער, אבער איז האט דער איד הקדוש געזאגט אז, אז, אז ס'איז דא א געוויסע יחוד אזא, און וואס דעמאלטס ווען מען טוט עס, אדער זאגט ער, אדער זאגט ער קומט טאקע משיח, אדער שטארבט מען, דער וואס מ'מאכט עס שטארבט. עס קען בכלל קומען דעמאלטס, עס קען, עס קען דעמאלטס קומען צרות בכלל, השם ישמרינו. און דער איד הקדוש האט געמאכט דעם יחוד. און, און ער איז טאקע אוועק פון דער וועלט. כעין זה האט דער זיידע קאשוי רב אויך געזאגט, האט דאך איינגעריסן וועלטן אויף די גאולה פאר ער איז אוועק. ער האט נישט, ברוב ענוותנותו האט ער נישט געוואלט זאגן די ווארט יחוד, ער האט געזאגט אז ס'איז דא א געוויסע תפילה, און ער, און ער גייט עס טון. האט אים די טאכטער די באבע שיינדל געזאגט, וואס טוסטו עס, לאז עס פאר די רעבעס, וואס נעמסטו אויף זיך אזא זאך? האט ער געוואלט, דו ווייסט וואס וואס ס'ווארט? פשט איז נארמאל טאר מען עס טאקע נישט טון, אבער אמאל איז דא אמאל איז דאס נישטא וואס צו דערלייגן, דו ווייסט וואס ס'ווארט? דו וויל זאל איך דיר זאגן וואס ס'גייט זיין מיט דיר? דאס האט ער אויך געזאגט בשעת ער האט ארויפגעשיקט די אייניקלעך רבי אברהם יצחק רבי אברהם יצחק די זיידע אונזערע מיין שווער'ס טאטע אויף ארץ ישראל, און דאס איז געווען די איינציגע בן יחיד נעבעך פון די אלמנה, זי האט נישט געוואלט, האט ער געזאגט דו ווילסט ס'זאל בלייבן עפעס א זכר פון דיר? על כל פנים האט דער זיידע עס טאקע געטון, און שפעטער איז ער געווארן געזונט, און האט גערעדט א מורא'דיגע שמחה משיח גייט קומען, אבער ליידער ליידער אין חכמה ואין תבונה לנגד השם, עס איז נישט די צייט, אין דעם ענין איז נישט געזאגט געווארן צדיק גוזר, אויב ס'שטייט אם יאמרו לך מה תעשה מה תפעל וואס איז מיטן צדיק, אבער ווען מ'רעדט בסוד הגאולה קען זיך דער צדיק אויך נישט אריינמישן. און אבער דאס איז דער סוד פון דעם מסירות נפש האט וואס האט געטון משה מיט דוד המלך, זיי האבן געמאכט מסירות נפש, זיי האבן געוואוסט אז דער אייבערשטער זאגט בקרובי אקדש, איז ווער דער גרעסטער מענטש משה ואהרן, משה רבינו האט גענומען אין חשבון קען זיין ער וועט גיין פון דער וועלט און ער איז געווען מוכן בשמחה רבה, נאר שפעטער זאגט ער ווייזט אויס אז נדב ואביהוא זענען חשוב'ער, ווייל ס'איז אפילו ווייל ס'איז נישט קיין פשוטע זאך, און די זעלבע זאך דוד המלך, ער האט געוואוסט כדי כדי ער דארף גיין פון דער וועלט אויף דעם און ער איז געווען מוכן צו גיין פון דער וועלט אויף דעם. זיי האבן געמאכט די אלע יחודים ווייל דעמאלטס איז יא געווען די צייט און מ'האט עס געמעגט מאכן און מ'האט עס געדארפט מאכן און זיי האבן עס געמאכט. מ'האט שוין גערעדט די פשטות פארוואס מ'ווייסט איינס פון די זאכן וואס עס שטייט וואס משה רבינו האט נישט געטארט ארויפגיין אויף ארץ ישראל, ווייל ווען ער בויט די בית המקדש איז איש אלוקים אזוי ווי דער אייבערשטער בויט, קען עס נישט חרוב ווערן, וואלט נישט געקענט זיין שפך חמתו לצים ואבנים. און דער בחינה ווייזט אויס במידה מסוימת ביי דוד המלך אויך. ביום, חוץ פון דעם וואס ס'שטייט ביי דוד המלך די אנדערע בחינה וואס ס'שטייט ביום כלות משה להקים ולא נאמר ביום הקים מלמד שכל שבעת ימי המילואים היה משה מעמידו ומפרקו ואותו היום העמידו ולא פירקו כך נאמר ביום כלות משה להקים אותו היום כלו הקמות בראש חודש ניסן בשני נשרף אור הפרה בשלישי הזיעו הזיעה הראשונה בשביעי גלחו. איז הייסט אזוי. און וואס זאגט ער דא? ווען איז געווען גילחו? בשביעי. וואס הייסט בשביעי? דער גילוח וואס שטייט אין פרשת בהעלותך. דאס איז שוין געווען, ווען איז געווען דער גילוח? דאס איז שוין וואס איז בשביעי פון חודש ניסן. ווייל דער גילוח פון פרשת בהעלותך דאס איז שוין נאך די מעשה פון די נשיאים ווי עס קוקט אויס. איז דאס איז וואס איז שוין געווען נאכדעם. און דאס דארף מען נאכקוקן. אבער על כל פנים, פון דא זעט מען אז די גאנצע שבעת ימי המילואים האט משה רבינו אויפגעשטעלט דעם משכן. פשט ס'איז נישט געווען ווי א מענטש וועט לערנען דעת בעלי בתים און משה רבינו האט זיך געמוטשעט 7 טעג ביז די אכטע טאג האט ער מצליח געווען צו עס אויפשטעלן. נאר ווי די חז"ל האבן מקבל געווען איז דאס נישט אזוי. ער האט יעדן טאג אויפגעשטעלט און צענומען, אויפגעשטעלט און צענומען, ווייל בדרך הטבע איז דאס סייווי נישט געווען שייך, מילא, און די ראשונים רעדן שוין די מפרשים אויב אזוי ס'שטייט דאך מפתח אוהל מועד לא תצאו, א גאנצע שמועס אויף דעם אין די ראשונים, אבער למעשה איז עס אזוי געווען אז יעדן טאג איז דאס געווען אויפגעשטעלט רוב צייט, אבער מ'האט עס אביסל צענומען, אויפגעשטעלט, ס'איז געווען א ענין צו עס אויפשטעלן יעדן טאג, ס'איז געווען א ענין אין דעם. על כל פנים, דעמאלטס איז געווען העמידו ולא פירקו, דאס הייסט ביום כלות משה להקים, ווען דאס איז געווען ראש חודש ניסן, יעצט בשני נשרפה הפרה, איז לכאורה דארף מען נאכקוקן דא וואס דאס מיינט בשני, צו בשני מיינט מען, לכאורה מיינט מען אז בשני מיינט מען די זיבעטע טאג פון די ימי המילואים, און בשלישי איז עס געווען נשרפה הפרה, בשלישי איז געווען, בשלישי איז געווען די שלישי פון די שבעת ימי המילואים האט מען געשפריצט די הזאה הראשונה, און בשביעי דארף מען שפריצן די צווייטע מאל, איז דעמאלטס האט מען געשפריצט די צווייטע און דעמאלטס איז געווען גילחו אויכעט. אזוי ווייזט אויס מ'דארף עס גוט נאכקוקן, לפי דעם אזוי משמע אז דער לכאורה די אפר הפרה האט שוין געדארפט זיין פארדעם, דאס איז שוין געווען אין שבעת ימי המילואים, חוץ אז מ'וועט זאגן אז דאס איז געווען בשני מיינט מען שני פון חודש ניסן, און בשלישי מיינט מען שלישי פון חודש ניסן, בשביעי מיינט מען די זיבעטע טאג פון זיבעטע טאג פון חודש ניסן. אבער לכאורה ניין, לכאורה איז דאס אלעס געווען אין די שבעת ימי המילואים, ווייל ראש חודש ניסן האט מען שוין געדארפט זיין ריין. אזוי ווייזט זיך אויס, מ'דארף נאכקוקן. על כל פנים, דעמאלטס איז געווען אין ראש חודש ניסן איז געווען, שוין גערעדט פארשידענע, ס'איז אין תורה קען עס אויסקוקן חס ושלום ווי די שבעת ימי המילואים איז געווען נאכדעם. ראש חודש ניסן האט מען אויפגעשטעלט די משכן דאס איז דאך קלאר, אבער ס'קען אויסקוקן דעת בעלי בתים אז דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן שבעת ימי המילואים, אבער די חז"ל ווייסן די אמת וואס זיי האבן מקבל געווען אז ס'איז נישט אזוי, און פארוואס אין תורה דארף אסאך מאל שטיין זאכן פארדרייט מ'זאל נישט וויסן, האב איך שוין גערעדט ס'איז דא קורדים וואס אין תורה טאר נישט שטיין קלאר וועגן אחיזת החיצונים, וואס דעמאלטס אליין איז אויך געווען לערבב את השטן וואס ער האט קאמאנדעוועט אז די אידן זענען נישט ראוי צו די משכן וכו' האט מען געדארפט פארדרייען די גאנצע זאך די גאנצע אז וואס ס'זאל נישט וויסן ווען, אזוי האט מען שוין מסביר געווען אסאך זאכן. זאגט די תורה ווייטער ויקריבו נשיאי ישראל וראשי בית אבותם מהם נשיאי המטות הם העומדים על הפקודים. וואס איז דער דאפעלטער לשון וואס די תורה חזר'ט איבער אז נשיאי בית ישראל וראשי בית אבותם הם נשיאי המטות הם העומדים על הפקודים. ויקריבו מיינט נישט זיי האבן מקריב געווען, זיי האבן צוגענענט. הן נשיאי ישראל זאגט רש"י מיינט מען שהיו שוטרים עליהם במצרים והיו מכים עליהם שנאמר ויכו שוטרי בני ישראל. זיי זענען געווען די נשיאים בעבר נאך אין מצרים וואס די אידן האבן זיי אויפגענומען פאר נשיאים, פארוואס? ווייל די אידן האבן געזען אז זיי זענען געטריי פאר די אידן, מען האט זיי געמאכט אזוי ווי קאפאס, די שוטרים, און פארקערט זיי זענען נישט געווען ווי די קאפאס, מיר זענען נישט דן נעבעך, אבער זיי האבן זיך געלאזט כאפן פעטש פאר די אידן, דאס איז די עיקר ענין פון א רבי, פון א ערליכער איד, וואס איז ראוי צו זיין א מנהיג ישראל, איינער וואס טראכט נישט אויף זיך ער טראכט אויף דעם עולם, ער איז מוכן צו ליידן און צו דערלייגן ברוחניות ובגשמיות פארן כלל ישראל, איז די אידן האבן זיי אויפגענומען פאר די נשיאים. חוץ פון דעם וואס שפעטער אין פרשת במדבר האט דער אייבערשטער מסכים געווען אשר נקבו בשמות אז זיי זאלן טאקע זיין נשיאים, אבער באמת ברוח קדשם האבן די אידן טאקע פארשטאנען ווער ס'דארף זיין די ריכטיגע נשיאים, און די אידן האבן זיי אויפגענומען פאר נשיאים. און שפעטער זעט מען שפעטער, מ'זעט דאך פאר, אזוי זעט מען ביי די מן אויכעט, זעט מען אויכעט ביי ויבואו כל נשיאי העדה, ווייל זיי זענען שוין פאר דער אייבערשטער דאס, האבן שוין די אידן פון זיך אליין, די אידן פון זיך אליין האבן צוגעטראפן און זיי האבן זיי אויפגענומען פאר נשיאים, דאס נאך אין מצרים נאך. ראשי בית אבותם, קען זיין ראשי בית אבותם מיינט מען די ראשי אלפי ישראל, אזוי ווי אזוי איך האב געטראכט און ס'שטייט אז זיי זענען געווען די שרי אלפים אויכעט. יעצט זאגט די תורה ווייטער הם נשיאי המטות, יעצט זיי זענען די נשיאים פון עומדים על הפקודים וואס איך האב מסכים געווען זיי זענען נשיאי המטות, ווען? ווען דעמאלטס הם עומדים על הפקודים. און די פשט איז טאקע הם נשיאי המטות, זיי וואלטן ווען געדארפט זיין די נשיאי המטות אין ארץ ישראל, און דערפאר אזוי מ'וועט דאך רעדן יעצט אין פרשת שלח באריכות, אז דאס איז די פשט אז פארוואס שטייט אין זוהר אז פארוואס האבן די מרגלים עס געמאכט ווייל זיי האבן געוואוסט אז אין ארץ ישראל וועלן זיי נישט זיין די נשיאים, ווייל די פשט אין ארץ ישראל וועלן אוודאי זיין די נשיאי המטות הם העומדים על הפקודים וואס דער אייבערשטער האט אויסגעוועלט און דארט וועלן זיי נישט זיין נשיאים, נאר פארוואס ביי די מרגלים זענען זיי געווען נשיאים און נישט געווען די ערשטע נשיאים? ווייזט אויס אז דער אייבערשטער האט געזאגט שלח לך אנשים אז די נשיאים מוזן גיין. און די נשיאים די גרויסע צדיקים האבן דאך נישט געוואלט גיין, האבן זיי געזאגט אויב די נשיאים ווילן גיין, אנטזאגן אונז זיך וועלן אונז נישט זיין קיין נשיאים. אבער מילא זיי האבן געוואוסט אז אוודאי אין ארץ ישראל וועט אוודאי צוריק גיין די נשיאות צו די גרויסע נשיאים, די אידן וועלן אנקומען צום אמת, איז ממילא האבן זיי זיך אנטזאגט. אבער על כל פנים אזוי האט ווען געדארפט זיין, לעולם וואלט ווען געדארפט זיין אין ארץ ישראל, זיי וואלטן ווען געדארפט זיין צוריק די נשיאים. אבער וואס? קודם כל זענען זיי אליין אויך געווארן נאכגעשלעפט. און חוץ פון דעם וואס קוקט אויס קען זיין אז זיי וואלטן יא געבליבן. אפילו וויבאלד זיי האבן געהאט מסירות נפש און זיך אנטזאגט פון די נשיאות, איז אפילו דער גאנצער עולם ביי די מרגלים איז ליידער נישט געבליבן, אבער קען זיין זיי וואלטן יא געבליבן, נאר זיי זענען אוועק וועגן א אנדערע זאך. זיי זענען אוועק ביי די מעשה פון קורח ועדתו שטייט אין מדרש קלאר, אליצור בן שדיאור וחבריו, זיי האבן זיי זענען געווען פון די 250 גדולי ישראל קריאי המועד, קריאי המועד, נשיאי העדה קריאי המועד אנשי שם, זיי זענען געווען די נשיאים, די גרויסע צדיקים, זיי האבן דארט געהאט נעבעך דעם טעות. א איינציגער וואס האט אפילו דארט אויך נישט געהאט דעם טעות איז געווען שלומיאל בן צורישדי, און ער האט נעבעך שפעטער געהאט דעם טעות ביי זמרי בן סלוא. אין עומדין אלא על הפקודים שעמדו משה ואהרן כשמנה ישראל שנאמר ואתכם יהיו, ויביאו את קרבנם וואס האבן זיי געברענגט? מ'האט געברענגט קרבנות פאר השם, שש עגלות צב, זעקס וועגענער. אמאל איז אמאל דאך געווען אזא פערד און וואגן, צב איז געווען ס'איז געווען שיין צוגעדעקט, ס'איז געווען שיין, ס'איז געווען שיין געווען, שיינע שיינע מכובד'יגע וועגענער, אזוי איז געווען א פערד און וואגן אמאל איז 12 בקר, און 12 בקר. פשט יעדע וואגן, א גרויסע וואגן ס'גייט אריין אסאך זאכן צו קענען טראגן, כדי ס'זאל קענען גוט טראגן האט עס געדארפט האבן צוויי בקר, צוויי אקסן וואס זיי האבן געקענט פירן די וואגן, יעדע וואגן האט געהאט צוויי בקר, עגלה על שני הנשיאים, ושור לאחד, יעדער נשיא, ס'איז דאך געווען 12 נשיאים, האט געברענגט איין וואגן, האט געברענגט איין וואגן, הייסט יעדע צוויי נשיאים צוזאמען האבן זיך געקענט ערלויבן צו ברענגען א וואגן, און יעדער איינער האט געברענגט עקסטער א שור. ויקריבו אותם לפני המשכן, האבן זיי געברענגט, און זיי ווייסן נישט צו דער אייבערשטער גייט עס נעמען, האבן זיי געברענגט פארן משכן, און זיי ווארטן אויף הסכמה פון דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז מסכים צו עס נעמען. אפשר איז דאס בכלל נישט מכובד'יג, אפשר דארף אזוי ווי בני קהת בכסף ישאו, אפשר דארף מען אלעס מאכן בכסף. אט אויף דעם געווען די הסכמה פון אייבערשטן מען דארף עס נעמען, און טאקע די קהתים איז בכסף ישאו, אבער די אלע אנדערע מעגן יא טראגן מיט א וואגן. זאגט רש"י שש עגלות צב, אין צב אלא מכובד, ס'איז שיין צוגעדעקט שיין, איך ווייס נישט וואס, וכן הוא והצבים והפרדים והעגלות מכוסות כרוב צב יש לשון צב ולשון עשויות ולשון מכובדות, על כל פנים ס'איז געווען שיין. ויקריבו אותם לפני המשכן שלא כיוון משה מידם עד שנאמר לו מפי המקום, משה רבינו טוט נישט גארנישט פאר דער אייבערשטער ער זאגט אים נישט. דער אייבערשטער זאגט אים דו קענסט עס נעמען האט ער עס גענומען. אמר רבי נתן, מה ראו הנשיאים להתנדב כאן בתחילה, ובמלאכת המשכן להתנדב בתחילה, דא ווערן זיי די זריזים זיי זענען די ערשטע. ביי די מלאכת המשכן זענען זיי געווען די לעצטע, וויאזוי דא ווערן זיי די ערשטע אינמיטן? אלא כך אמרו הנשיאים, התנדבו ציבור מה שהתנדבו, מה שמחסרין אנו משלימין, כיון שראו שהשלימו ציבור את הכל שנאמר והמלאכה היתה דים, אמרו מעתה מה לנו לעשות, הביאו את אבני השם והמילוהו לאפוד ולחושן, כך התנדבו כאן תחילה. זיי האבן דאך שוין געלערנט פון דעם טעות וואס זיי האבן דארט געהאט. דארט, איך בין עס מסביר בתוספות ביאור, פארוואס האבן זיי נישט געברענגט דארט גלייך? ווייל זיי האבן געוואוסט פון דעם סוד אז אין המצוה נקראת אלא על שם גומרה. האבן זיי געזאגט אוודאי זיי האבן געהאט מער געלט אפשר פון אנדערע, זאל דער עולם מאכן די גאנצע זאך, און ס'וועט דאך אוודאי אויספעלן אסאך, פארקערט אונז וועלן ברענגען די מערסטע פון אלעמען, אונז וועלן ברענגען וואס ס'וועט אויספעלן, און אזוי וועט זיין א מצוה נקראת על שם גומרה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? די אידן האבן געברענגט מיט די גוטע הארץ, איז פארקערט ס'איז געווען די והותר, עד כדי כך אז ס'איז נישט געבליבן פאר די נשיאים גארנישט וואס צו ברענגען, מ'האט זיי געוואלט לערנען מן השמים, מ'דארף נישט זוכן ס'זאל זיין נקראת על שם גומרה, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אז דער רצון השם ס'זאל זיין על שם גומרה, אזוי ווי ביי משה רבינו פריער, ווערט עס מילא אזוי, אבער דו דארפסט עס נישט זוכן. ממילא האט דער אייבערשטער געמאכט דירעקט ס'זאל נישט בלייבן פאר זיי גארנישט צו זיך לערנען אז דאס איז נישט קיין דרך אין עבודת השם. אבער שפעטער ווען זיי האבן זיך שוין געכאפט האבן זיי תשובה געטון און פארגאסן טייכן טרערן, האט דער אייבערשטער געמאכט א נס, אקעי, אז ס'איז אראפגעקומען פון אויבן פון הימל די אבני שהם ואבני מילואים, און ביים סוף האבן זיי עס טאקע געענדיגט. וואס האבן זיי געוואלט ווייזן? אז ענק האבן עס געדארפט ענדיגן, דאס איז סייווי געווען אזוי וועט עטס עס סייווי ענדיגן, מילא דארף מען נישט מאכן די חשבונות. דער אייבערשטער וועט שוין טרעפן די וועג וויאזוי עס זאל זיין כאילו עטס האט עס געענדיגט. ס'איז אזוי ביי משה רבינו, אז מ'האט שוין געמאכט, אז דער אייבערשטער האט שוין געטראפן די וועג, אז קיינער זאל עס נישט קענען אויפשטעלן, עס וועט זיין אזוי שווער, און נאר משה רבינו וועט עס אויפשטעלן. דער וואס איז באשערט פאר אים, דער וואס האט די מסירות נפש, און מ'וויל אים מכבד זיין צו לייסטן אז ער ענדיגט דאס, וועט מען שוין מילא טרעפן וויאזוי, אזוי ווי דער וואס ענדיגט די ספר תורה, אבער דו דארפסט נישט מאכן די חשבונות. אבער על כל פנים וויבאלד זיי האבן עכט תשובה געטון האט מען זיי געמאכט דערין אז זיי אז וואס אז זיי האבן עס טאקע געענדיגט. אבער וואס ווען זיי כאפן זיך פון לכתחילה, סיי ווי וואלטן זיי עס געדארפט ענדיגן, וואלטן זיי געקענט ברענגען נאך זאכן חוץ פון דעם אויכעט, אזוי האבן זיי דערלייגט אז זיי האבן נאר דאס געברענגט. על כל פנים אבער יעצט האבן זיי זיך שוין געלערנט פון דעם טעות, און פארקערט יעצט זענען זיי געווען אזוי ווי מ'זאגט דער נחשון בן עמינדב זיי זענען געווען די ערשטע וואס זיי האבן געברענגט. זיי איז גלייך ברוח קדשם די גרויסע מענטשן האבן זיך גלייך דאס. און דער ענין וואס מיר זאגן אז זיי האבן זוכה געווען צו די נשיאים, צו די נשיאות ווייל זיי האבן זיך געלאזט שלאגן פאר אידן, און שפעטער זעט מען נאכעט ביי די 70 וואס זיי האבן זוכה געווען צו די נבואה, אלעס וועגן דעם ענין, איז הרב ווייס ברענגט עס אין מנחת יצחק. דער ענין אז דער ענין פון ברענגט ער דארט א גאנצע זאך וואס ער איז תולה זיין גאנצע גדלות מיט זיין הצלחה וואס ער האט זוכה געווען צו זיין דער שר התורה פוסק הדור ווייל ער האט געהאט מיט די ערשטע שידוך וואס ער האט זיך דארט וואס די ממש די עלטערן האבן נישט געוואלט, מען האט זיי אפגענארט, זי איז געווען גאר א נידריגע וכו' וכו', נישט געוואלט דאס מאכן און ער האט נישט געוואלט פארשעמען א אידיש מיידל און געהאט מסירות נפש, דערפאר האט ער זוכה געווען צו אלעס, און ער האט זוכה געווען אז די איינציגע דורות ישרים מבורכים וואס ער האט איז נאר פון איר, זי האט טאקע נישט מאריך ימים געווען, אבער פון איר איז געבליבן די קינדער, ר' בעריש ווייס וואס איז אריבער די מלחמה, און עד היום א שיינע משפחה, אלעס פון דעם ענין. זאגט די תורה ווייטער ויאמר ה' אל משה לאמר, זאגט דער אייבערשטער יא דו קענסט עס נעמען, דו דארפסט עס נעמען, זאגט ער קח מאתם והיו לעבוד וואס מען טוט מיט דעם, והיו לעבוד את עבודת אוהל מועד ונתתי אותם אל הלוים איש כפי עבודתו. און ויקח משה את העגלות ואת הבקר ויתן אותם אל הלוים, את שתי העגלות ואת הבער ואת הבקר נתן לבני גרשון כפי עבודתם ואת ארבע העגלות ואת שמנת הבקר נתן לבני מררי כפי עבודתם יד לבני אהרן הכהן. כפי עבודתם, שהיה משא בני גרשון קל משל מררי שהיו נושאים הקשים בעמודים ובאדנים. ולבני קהת לא נתן כעבודת הקודש היא עליהם בכתוב ישאו, משא דבר הקדושה זיי האבן די קודש קדשים ארון והשלחן לפיכך בכתוב ישאו. וויל איך דא צולייגן א זאך. פון ווי האט משה רבינו געוואוסט? לכאורה על פי חשבון, וואס איז דאס געווען? על פי חשבון אז דאס איז געווען זעקס עגלות מיט 12 בקר, איז דער חשבון אז יעדער איינער דארף טראגן, דארף געבן פאר קהת דארף מען געבן צוויי עגלות מיט צוויי עגלות און פיר בקר, און און ועל זה הדרך פאר גרשון און פאר מררי, אלע דארפן טראגן, ס'דארף נישט זיין בכתוב ישאו, יעדער איינער דארף טראגן מיט א פערד און וואגן נארמאל, יעדער איינער דארף האבן צוויי עגלות און פיר בקר. פון ווי האט משה רבינו דעת תורה פארשטאנען אז דער רצון השם איז נישט אזוי? דער אייבערשטער האט זיך שוין אויסגעזאגט קלאר. פון ווי האט ער געוואוסט אז ניין? אז קהת איז בכתוב ישאו, און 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 וויאזוי האט ער געוואוסט דער גאנצער ענין? נאר פון דעם וואס דער אייבערשטער האט געזאגט ונתתי אותם אל הלוים איש כפי עבודתו, וואס דארף דער אייבערשטער זאגן איש כפי עבודתו? פשוט, דער חשבון איז זייער פשוט, איינס מתוך איינס, ס'איז דא, ס'איז דא דריי, קהת גרשון מררי, און ס'איז דא 12 בקר און זעקס עגלות, דארף מען געבן פאר קהת דארף מען געבן צוויי עגלות און פיר בקר, און די זעלבע זאך פאר גרשון. און פאר מררי, וואס דארף דער אייבערשטער זאגן איש כפי עבודתו? פון דער איש כפי עבודתו איז משמע אז איינער דארף האבן מער פון דער צווייטער, איינער האט שווערערע זאכן דארף ער האבן מער, איינער האט דאס, און וואס איז די פשט ווי ארבעט עס? איז אלעס וועגן דעם וויאזוי ווערט די פראבלעם פון איש כפי עבודתו וואס מען דארף האבן דער שיקול דעת דעת תורה פון משה רבינו, האט משה רבינו פארשטאנען ווייל קהת איז כעבודת עליהם בקודש, עבודת הקודש עליהם בכתוב ישאו, איז פאר קהת דארף מען נישט געבן, יעצט ווערט דאך שווער די חלוקה וויאזוי מאכט מען עס? וואלט מען געדארפט פאר קהת אויך געבן איז דאך דער סדר זייער פשוט יעדער איינער יעדער איינער צוויי מיט פיר וואס הייסט איש כפי עבודתו? פון דעם האט ער פארשטאנען אז קהת דארף נישט באקומען אויב אזוי ווערט דאך די סדר וויאזוי ווערט די חלוקה? און וויאזוי צוטיילט מען עס? קען קען דאך נישט זיין פאר ביידע די זעלבע זאך וויאזוי ווערט די חשבון? איז פאר וועם דארף מען געבן מער פאר וועם דארף מען געבן ווייניגער? האט ער פארשטאנען אז אז את שתי העגלות ואת ארבעת הבקר נתן לבני גרשון כפי עבודתם וואס זיי האבן גרינגערע זאכן דארף מען נאר געבן שתי עגלות ואת ארבעת הבקר, און פאר די בני מררי וואס האבן די קרשים די שווערערע זאכן דארף מען געבן מער, ארבע עגלות ואת שמונת הבקר, פון דעם האט ער פארשטאנען אז פאר די בני קהת דארף מען נישט געבן, פון דעם לשון וואס דער אייבערשטער זאגט איש דער אייבערשטער זאגט איש כפי עבודתו. איז משמע פאר קהת נישט, ווייל טאמער קהת אויכעט, אויב אזוי איז דאך די חשבון זייער פשוט, וואס הייסט איש כפי עבודתו? פשט איז ווייל דא עפעס שטימט נישט דא, פאר איינעם דארף מען געבן מער פאר איינעם ווייניגער, פארוואס? ווייל וויבאלד פאר קהת געבט מען נישט, איז די גאנצע זאך בלייבט דאך נאר פאר גרשון און מררי, און וויאזוי שטימט די חלוקה? און ממילא פון דעם האט ער פארשטאנען פאר איינעם מער פאר איינעם ווייניגער האט ער פארשטאנען אז פאר גרשון דארף ער געבן ווייניגער און פאר מררי דארף ער געבן מער, פון דעם האט ער פארשטאנען אז ולבני קהת לא נתן. ויקריבו הנשיאים זאגט די תורה ווייטער את חנוכת המזבח ביום המשח אותם ויקריבו הנשיאים את קרבנם לפני המזבח. מען האט געדארפט באנייען די מזבח. דאס איז דער סוד פון חינוך, ס'איז א גרויסע סוד וואס אין דעם איז תלוי ווערט נזקף לזכות אלעס וואס מ'וועט מאכן יארן שפעטער אויף די מזבח איז נמשך אין דעם וואס זיי האבן עס מקדש געווען און זיי האבן עס דאס. עד כדי כך אז דערפאר איז געווען חלשה דעתו פון אהרן הכהן אפילו אין מציאות ווער מאכט די קרבנות? אפילו די חנוכת המזבח אליין ווער האט עס געמאכט? אהרן ובניו. ווער איז מקריב? זיי האבן מקריב געווען? און אהרן ובניו האבן עס געמאכט דעמאלטס און לדורות עולם אלעמאל, און וואס איז די חלישת הדעת? ניין אבער אלעס איז תלוי, אזוי ווי ס'איז דא א ענין פון על שם גמרה, איז דא פארקערט אויך א ענין פון חינוך דער וואס מאכט די ערשטע און ער דאס, וואס אין דעם ליגט די כוחות און די זכותים פון אלע שפעטער, דערפאר האט ער געהאט חלישת הדעת, און אוודאי דאס איז געווען א קנאת סופרים, און דער אייבערשטער אליין האט אים געמוזט קומען מחזק זיין. און זיין חלישת הדעת איז געווען, ווייזט אויס אז איך בין, ס'איז נישט ווייל ער האט מקנא געווען, ווייזט אויס אז איך בין נישט בסדר, איך וויל תשובה טון, זאגט דער אייבערשטער ביסט בסדר אבער יעדער איינער האט זיין תפקיד, דו האסט דיין תפקיד, דו האסט דיין תפקיד און זיי האבן זייער תפקיד. זאגט רש"י לאחר שהתנדבו, קודם האבן זיי געמאכט חנוכת המשכן, יעצט האבן זיי געמאכט חנוכת המזבח. לאחר שהתנדבו הגלות והבקר לעשות את המשכן, נישט חנוכת המשכן, אבער ס'איז א בחינה פון דאס, און נשאם לבם להתנדב קרבנות על המזבח לחנכו, מצוה גוררת מצוה, א מענטש מאכט א גוטע זאך, געבט אים דער אייבערשטער מצוה גוררת מצוה. ויקריבו הנשיאים את קרבנם לפני המזבח, אויך ווייטער די זעלבע זאך, משה רבינו נעמט נישט גארנישט און טוט נישט גארנישט פאר דער אייבערשטער זאגט אים יא, כי לא קיבל משה מידם אשר נאמר להם מפי הגבורה, זיי האבן עס נאר געלייגט פאר די מזבח, זאגט דער אייבערשטער יא נעם עס פון זיי, ס'איז איינגעפאלן ברוח הקודש א גוטע זאך, זאגט ער ויאמר ה' אל משה נשיא אחד ליום נשיא אחד ליום יקריבו את קרבנם לחנוכת המזבח, ווייל זיי האבן געקענט טראכטן אלע דאס מאכן אין זעלבן טאג ראש חודש ניסן, זאגט דער אייבערשטער ניין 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 ניין, ס'איז יעדן טאג א צווייטער, יעדן טאג געהערט פאר א צווייטן שבט, ווי מיר ווייסן דאך אז די ערשטע 12 טעג פון חודש ניסן, אין דעם ליגט די גאנצע יאר, יעדן טאג איז א אנדערע שבט, א אנדערע חודש, א אנדערע צירוף וכו', אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט, דער רבי פון לובלין וכו', די גאנצע זאך, החודש הזה לכם ראש חדשים ראשון ראשון לכם בחדשי השנה, אז ס'מיינט טאקע בעיקר די ערשטע 12 טעג וואס אין דעם ליגט טאקע די גאנצע יאר, נשיא אחד ליום, נשיא אחד ליום, ויקריבו את קרבנם לחנוכת המזבח. אבער זאגט רש"י ועדיין לא יודע משה איך יקריב אם כסדר תולדותם, אם כסדר המסעות, עד שנאמר להם מפי הקדוש ברוך הוא יקריבו לי מצעות איש יומו. אז עדיין האט ער נאכנישט געוואוסט וואס איז דער סדר, נשיא אחד ליום, אבער וואס איז דער סדר? צי כסדר תולדותם ווער ס'איז גרעסער ווער ס'איז עלטער ווער ס'איז קלענער, דאס איז בפשטות, אדער ניין? מ'זעט דאך אין סדר המסעות איז דאך אין סדר המסעות איז עס דאך נישט אזוי געווען. זאגט דער אייבערשטער ס'דארף טאקע זיין כסדר המסעות, ווי האט עס דער אייבערשטער געזאגט שטייט נישט, אבער דאס איז בדרך תורה שבעל פה ווי די חז"ל האבן מקבל געווען אז אוודאי האט אים דער אייבערשטער געזאגט, ווייל משה רבינו מאכט נישט קיין שום זאך אליין, בפרט א זאך וואס מ'קען טשעפען, וואס בפשטות דארף עס דאך גיין כפי סדר הגילאים, איז און אז ער האט נישט געטון אזוי איז אוודאי געווען א ציווי מפורש וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט אז דא דארף עס נישט זיין אזוי, נאר ס'דארף זיין כסדר המסעות, יקריבו את קרבנם לחנוכת המזבח. באלד וועט מען זען פארוואס האט עס טאקע געדארפט זיין כסדר המסעות און נישט נארמאל כסדר תולדותם. ווייל מילא סדר המסעות איז די ענין פון מחנה, פון די דגלים, פון די מרכבה וואס האט א אנדערע סדר. אבער דא סתם אזוי איז דאך א ענין פון כבוד וואס האט געדארפט זיין לפי דעם סדר. און פארוואס איז דאס טאקע נישט געווען לפי דעם סדר וועלן מיר זען באלד. און ס'קען אויך זיין אז אין דעם פסוק אליין איז דאס אויך מרומז. אין דער דאפלטער לשון פון נשיא אחד ליום נשיא אחד ליום, איז דער ערשטער נשיא אחד ליום קומט טאקע זאגן די עצם זאך אז נישט אלע זאלן מקריב זיין אין איין טאג, ווייל יעדער, אפילו ס'איז געווען די זעלבע קרבנות אזוי ווי מ'וועט דאך רעדן, אבער ביי יעדער איינער געווען אנדערע סודות און אנדערע כוונות און אנדערע ענינים, די זעלבע זאך ביי יעדן איינעם מיינט עס א צווייטע זאך, איז ממילא האט יעדער איינער געדארפט זיין אין א צווייטער טאג וואס דאס איז אין שורש נשמתו, אבער אלס דעם אלעס איז דאך געווען גענוג ווען ס'שטייט איינמאל נשיא אחד ליום, פארוואס שטייט די צווייטע מאל נשיא אחד ליום? איז דאס בבחינת זה הדבר געווען די השגה פון משה רבינו וועלכער נשיא דארף זיין יעדן טאג, און די צווייטע ווערטער נשיא אחד ליום האט מען אים קלאר געמאכט פונקטליך וועלכער נשיא ס'דארף יעדן טאג. און וואס רש"י זאגט ועדיין לא יודע מיינט מען, אין דער טרוקענער לשון וואלט ער נישט געקענט וויסן, אבער דער אייבערשטער האט אים געגעבן צו זען אין די ווערטער פונקטליך וועלכער נשיא ס'דארף, אז דאס איז כסדר המסעות און נישט כסדר תולדותם. איז און אזוי טאקע געווען. ווי מיר זעהן מארגן באריכות די גאנצע ענין ווייטער דער המשך, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין בזכות חנוכת הנשיאים, זאל שוין קענען באנייען די נייע מזבח און באנייען די משכן וואס איז די עיקר משכן די בית השלישי, און טאקע זוכה זיין יעצט פרשת בהעלותך את הנרות און פרשת שלח אין ארץ ישראל, אז אידן זאלן אנהייבן צו ליב האבן ארץ ישראל, ארץ ישראל כפשוטו און נישט זוכן קיין פשעטלעך, און טאקע יעדער איד זאל שטרעבן ארויפצוגיין אין ארץ ישראל, און ווי מען זעט שוין די אתחלתא דגאולה, זאל שוין זוכה זיין צו די גאולה השלימה בקרוב ממש.